ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំនៅបង្ហាញបងប្អូននៅវិធីដ៏ងាយមួយក្នុងការធ្វើទឹកសៀងសម្រាប់ញ៉ាំជាមួយគួងរបស់យើងចា៎ Today I'm going to show you the easy ways how to make soyabean sauce to have with our fresh spring rolls គ្រឿងផ្សំរបស់យើងគឺយើងមានទឹកសៀង2ស្លាបព្រាបាយសណ្តែកដីម៉ដ្ឋនៅក្នុងកំប៉ុងហៅថា peanut butter 2ស្លាបព្រាបាយស្ករពណ៌ត្នោត1ស្លាបព្រាកាហ្វេខ្ទឹមសចិញ្ច្រាំ1ស្លាបព្រាបាយទឹកត្រជាក់5ស្លាបព្រាបាយហើយនិងប្រេងឆា1ស្លាបព្រាបាយកន្លះចំពោះទឹកសៀងហើយនឹងសណ្តែកដីនេះខ្ញុំប្រាប់ដបណាទឹកសៀងយើងហៅថា hoisin sauce ហើយនឹង peanut butter យើងចាយកអញ្ចឹងណាចាចំពោះ brand ហ្នឹងដូចថាមកអីក៏បានដែរមិនបញ្ហាទេគឺឲ្យទៅហៅថា peanut butter For our ingredients we have 2 tablespoons of hoisin sauce 2 tablespoons of peanut butter, 1 teaspoon of brown sugar, 1 tablespoon of minced garlic, 5 tablespoons of cold water, and 1.5 tablespoons of cooking oil. I wish to show you the bottle for both our hoisin sauce and peanut butter. For the brand, for peanut butter, it doesn't matter. Or you can pick any brand. First of all, you put the peanut butter. យើងដាក់សណ្តែកដីហ្នឹងណាចាដាក់ចូលទៅហើយយើងប្រើសមចា we need to use fork, okay? And the next one, you put the water. ដាក់ទឹកចូលណាព្រោះយើងត្រូវកូរអាទឹកសណ្តែកដីហ្នឹងហើយនឹងទឹកហ្នឹងដូចថាឲ្យវាចូលគ្នាល្អណាចា You have to mix well together ឥឡូវហ្នឹងបងប្អូនឃើញទេចាឥឡូវវាមកចូលគ្នាណា You can see our peanut butter and the water is already dissolved well បន្ទាប់មកយើងដាក់ទឹកសៀងរបស់យើងចា The next step you put the soyabean or hoisin sauce ចាហើយយើងក៏កូរទៀតចាបន្ទាប់មកយើងដាក់កូរវាឲ្យសព្វទៀតណាចា You have to mix well together I show you the easy way ខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនគឺវិធីស្រួលបំផុតហើយណាចាហើយចំពោះសណ្តែកដីចាបងប្អូនអាចយកអាម៉ត់ក៏បានគ្រើមក៏បាន For the peanut butter you can pick either crunchy or smooth okay ឥឡូវយើងឃើញម៉ត់ល្អហើយយើងអាចដាក់ស្ករយើងចូលណាចាយើងអាច Now you put the sugar in ហើយយើងកូរបន្តិចទៀតទៅ After you put the sugar you just stir it well បន្ទាប់ពីយើងបាននៅថាធ្វើវារលាយចូលគ្នាល្អហើយ After you mix it well together it's time for us to cook our sauce okay let's come along and see សូមបងប្អូនមកតាមដាននៅរបៀបចម្អិនទឹកសៀងរបស់យើងណាចា And because our sauce is not much so you just use the smaller pot if you can បើដោយសារទឹកជ្រលក់យើងនឹងអត់ច្រើនអញ្ចឹងយើងប្រើឆ្នាំងទូចបានណាចាហើយចំពោះភ្លើងយើងប្រើភ្លើងនឹងអត់ក្តៅពេកទេចា For our heat we use medium heat First of all ដំបូងឡើងយើងចាក់ខ្លាញ់យើងចូលទៅណាចាចាក់ខ្លាញ់យើងចូលទៅ When the oil getting hot a little bit ពេលខ្ទះខ្លាញ់ហ្នឹងវាយើងក្តៅបន្តិចណាយើងចាក់ខ្ទឹមយើងចូលទៅណាចាចាក់ខ្ទឹមសយើងចូល Yeah you put the garlic in and then you stir it until it get brown យើងកូរវាទៅដល់តទៅវារៀងកន្លះតិចទៅណាចាបងប្អូនឃើញទេខ្ទឹមយើងលើចាប់ផ្ដើមកន្លះហើយណា You can see our garlic is almost brown For our garlic, make sure that you mean it fine, okay? The finer is better. ពេលយើងច្រាំខ្ទឹមយើងច្រាំឲ្យម៉ត់បន្តិចទៅណាចាកាន់តែម៉ត់បន្តិចកាន់តែល្អចា
Hello, then you can come using a home high, yeah. You can see it turn brown now. So now we just pour our sauce that we make in the pot. Using the you pour high đó, mình đặt pour tới. Yeah. Khi đi vì xua cha dùng bát trăm cô với tuyết á. Dạ, còn đặt cho tới bàn hai bữa thay dùng bát bàn thưa môn tết của bạn. Dạ. For this mix the sauce, when you pre-mix like that, it's easier for you, okay, when you make it. បន្ទាប់ពីយើងដាក់ហើយយើងកូរវាបន្តិចទៅណាឲ្យវាបំពុះទៅបានហើយ Okay, after you put the sauce in, you just stir it well and then bring it to boil and then that is done. ឥឡូវទឹកសូសនេះឥឡូវពុះហើយណាចា Now it's boiling, so I take it off the stove. You can see it looks very yummy. ចំពោះទឹកជ្រលក់យើងបានធ្វើរួចរាល់អស់ហើយចាមើលទៅគួរឲ្យឆ្ងាញ់មែនតើហើយចំពោះបងប្អូនដូចថាអ្នកអត់ញ៉ាំសាច់ណាហើយនឹងអ្នកញ៉ាំសាច់គឺអាចញ៉ាំទឹកជ្រលក់នេះបានទាំងអស់គ្នាចាហើយទឹកជ្រលក់នេះគឺស្រួលធ្វើមែនតើចាហើយវាអាចញ៉ាំបានជាមួយគោមរបស់យើងហើយគឺអាចញ៉ាំបានជាមួយទឹកយ៉ាងហនទៀតគឺថាពេលយើងធ្វើយ៉ាងហនណាគឺជ្រលក់ឆ្ងាញ់មែនតើចាខ្ញុំអាសាធ្វើណាចាសង្ឃឹមថាពេលបងប្អូនបានមើលវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំហើយបងប្អូននឹងពេញចិត្តហើយបើបងប្អូនពេញចិត្តសូមបងប្អូនកុំភ្លេចចូលទៅក្នុង YouTube channel របស់នាងខ្ញុំណា Sreytouch Lim Cooking ហើយបងប្អូនជួយ Subscribe ឲ្យនាងខ្ញុំម្នាក់មួយផងចាហើយកុំភ្លេចចែកចាយវីដេអូនាងខ្ញុំផងដែរដើម្បីឲ្យបងប្អូនដទៃទៀតអាចដឹងពីរបៀបធ្វើដ៏ស្រួលៗនេះហើយមានរសជាតិឆ្ងាញ់ផងចាសូមអរគុណណា For our sauce is already prepared and this sauce is very delicious and for both vegetarian and non-vegetarian you all can enjoy together and the sauce you can also use for steamboat okay it's really delicious as well not just for our fresh spring roll and I hope that after you watch this video you will go into my YouTube channel and help me to subscribe. And please don't forget to share my video also so that others know about this easy, yummy recipe as well. Okay, thank you so much for your support.